Danjo, mira esto. Mira. Mira lo que estoy haciendo. Danjo, ven acá. Estoy live, por si acaso. Mira esto, Sinfo. Sinfo, mira esto. Eso es malo. Eso es malo. Un mal gasto ahí. Ay, Anjo. Las buenas vibras. Desearle buenas vibras a pesar de todo. Ay, mami. ¿Qué hacen en Instagram? ¿No? Sí, uno. A ver, cabrón, con el 5. Ah, no, por acostado, seguro. No quiere. Ella es el cambio. Ella es el ¿Cómo ponga ahí? Mami, you can crash that. Thank you. Está como rarito, ¿cuál es esto? Mami, that is good. What is the new one? Yeah. Is it what? That is fresh. It's fresh? Yeah. Ellas están a maestra para eso. What is the new one? What is the new one? That's fun. The new one. What are you asking? Where is the new one? The new one. The new What do one. you mean by the new one? The fresh one. That's fresh. Yeah. It's all nice. Ni que esto, bro. If you don't like it, I am very sorry. Ay, está guapa, cuidado. 7-Eleven doesn't make good food. Yeah. You know, it's a gas station. So, Ah, what? What is that? That is food, I mami. said it doesn't make good food. It's just a Oh, gas yeah, station. yeah. It's That only is a gas no good, station. no good We food. don't got like a kitchen here, and that's not in quality. Sorry. La gente que lo hace es la que no tiene la Huele como cualidad. Is rarito, that all? ¿verdad? 17.25. Que lo pagué. You need something else? How much? 17.25. Mami, the coat. Pan de bono. I got the bottom of everything. Pan de bono, pero no es de Colombia, es de aquí de 7-Eleven. Miren esto. Mami, I wanna that. Te compré esta rosa, mami, para ti. How much? 17.90. It's good. Mami, you have the bag? Thank you. ¿Cómo me veo con esta rosita? It's 17.90. It's good. 17. Thank you. Why you not putting my burger in the bag? What happened, mommy? Oh, sweetheart, come on. Are you trying to be Oh funny? my God, mommy. Puerto Rico is different, mommy. I'm doing a lot of things at once. With the love, mommy. With the love, mommy. Come on, With you're the gonna goodbye, mommy. Jesus, God bless you. Sweetheart, You you're know, not, mommy. You're not funny. Yeah, Put it mommy. in the bag for you. That's how you Yeah, treat me? mommy. What? That
pasa, cabrón? Estamos en Estados Unidos. ¿Qué te pasa a ti? Te falta respeto, Yanjo. Mira, tú haces la Claro. Mira, ¿Qué te mira, digo? tú eres ¿Qué te bien digo? cagado, pendejo. No, pero imagínate, si ella está hablando otra cosa, ¿para qué yo Me voy a diste en cagar? el tatuaje, sangre. Mira, vamos a poner una TH. ¿Dónde? No sé. Más para allá vi un registrar, pero para allá, para la izquierda. Cabrón, ese tipo está Para la aborrecido. derecha. Mira, son las 2:30. Dito, déjala, no Las importa. 2:30 y trabajar. Si tú estás así, pues yo te regalo una flor. ¿Qué pato? Sí, eso no importa, baby. Cancha el teléfono. Voy a quitar el live porque a Simpo no le gusta que esté live. Ya sabes, ando con Yanjo, estoy bien feliz de andar con Yanjo. ¿Entiendes? Ya sabes, lo amo que voy a guiar. Simpo no le gusta el live.